No nii, sõidame. Sound check. Nii, okei. Tere Silver. Tere William. Kuidas sul läheb? Suurepäraselt. Väga hästi. Täna siis me räägime Bitcoinist. Tuleb nii välja, jaa. Aga räägi siis paari sõnaga, kuidas sina alustasid ja kuidas oled jõudnud sinna, kus sa oled praegu? See on hea küsimus, see on pikk vastus võib tulla, oleneb kui süvitsi ma lähen asjasse, aga... No lasen mõnuga. No ma lasen nii nagu tuleb, et kõige esimest korda võib-olla kuulsin sellest Bitcoinist, ma arvan mingisugune, see oli üsna algus 2011-2012, ma arvan isegi kuskilt uudistest käis korra läbi lihtsalt ja siis mul nagu endale korraks nagu jäi kõrvuse, aga ma olin siis suhteliselt noor ja muud huvid olid täiesti mängus, et siis nagu väga ei süvenenud, et lihtsalt nagu mäletan veel isegi vestlust, et sõbrale midagi mainisin sellest, et mingi asi, et mida saab arvutiga kaevandada ja aga ega aju ei võtnud tollel hetkel küll kinni, et mis mõttes arvutiga kaevandada, mis see üldse tähendab ja nii edasi, et siis ta nagu sinna paika jäi. Siis oligi mingi mõni aasta pausi, vist 2014 äkki oli see siis, kui hakkasin Austraaliasse minema, ma ei olnud veel läinud, siis ma käisin kuskil Soomes natuke Kalevipoja elu elamas nii-öelda ja siis me sõpradega ühes korteris koos elasime, siis me hakkasime vaikselt mingit treidimisteemat uurima, et mingi +500 äpp oli ja et kulda, ma ei tea, iganes seal omavahel tegime võistlused, kes kuu lõpuks rohkem profitit suudab teenida, lõpuks olime muidugi võitja, selgitasime sellest välja, et kes rohkem kahjumis või vähem kahjumis oli, aga siis seal oli selles +500 oli juba see Bitcoini mingi, mitte nüüd ETF, aga mingisugune ühesõnaga nende oma produkt oli olemas seal, mida sai treidida seal võimendusega ja siis ma nagu jälgisin seda, siis ma hakkasin nagu seda hinda rohkem jälgima sellele, et siis ta oli seal ma arvan $200 juures midagi sellist ja siis möllasime, aga siis see lõpuks selliseks mänguks jäigi, ega tõsiselt seda ikkagi võtma ei hakanud keegi ja läksimegi Austraaliasse ära ja siis vist oli 2016 või 15 lõpp või midagi sellist, ma mäletan Austraalias olin, siis mul tekkis korraks reaalne vajadus Bitcoini järgi, et see oli selline Austraalias ikka vabameelne elu, tead leidsin koha, kust võiks internetist mingisugust substantsi tellida et kes saab aru on ja selle eest tuli maksta Bitcoiniga ja siis ma ei mäleta mingi kas blockchain.com või kuskilt sealt kaudu ma ostsin mingisugune, ma ei tea, kas 0,2 Bitcoini, midagi sellist omale, tellisin selle toote ära netist, mingi mobiili rahakott oli mul, sinna jäi mingi 0,1 Bitcoini isegi alles, see on siiamaani ma arvan seal alles, sest et selle telefoniga ma käisin ujumas ja see uppus ära ja see ühesõnaga sinna ta jäi, et see oli nüüd see esimene kord, kui ma nagu päriselt ostsin Bitcoini ise ja siis läks muidugi aeg edasi, ega siis muidugi ma ei mõelnud selle peale, et sellesse võiks investeerida või et see võiks üldse mingi selline tuleviku asi olla või milles võiks mingit väärtust olla, et tollel ajal mulle tundus ka ikkagi see mingi selline väga spekulatiivne, väga selline volatiilne, nagu ta on ju, et mõtlesin, et ei tea, mis seal, ma nägin, et ma sain teda kasutada, aga ega ma kaugemale sellest ei mõelnudki ja siis edasi, siis ma olin näiteks 2 aastat hiljem midagi, 2016 sügisel oli see, ühesõnaga 2015 ma olin Austraalias ja 2016 sügisel ma läksin USA-sse, siis ma nägin seal esimest korda San Franciscos ühes poes nägin Bitcoini automaati ja siis ma isegi mõtlesin korra seda kasutada, siis ma olin juba natukene, ma ei tea, kogu aeg kuklas ikkagi jälgisid nagu, mis börsidel toimus sellest +500 treidimise kogemusest oli see nagu meelde jäänud või nagu sisse jäänud juba ja jälgisid ikka, mis mingid aktsiahinnad teevad, mis see Bitcoini hind teeb on ju ja ma vaatasin, et Bitcoin maksis seal $800, siis mõtlesin, et ma vaatasingi, et eelmine see all time high oli seal mingi $1000 juures kuskil ja vaatasin, et äkki siis jaanuariks jõuab ta sinna tagasi, et huvitav vaatame, et mis ta siis teeb, kui ta sinna eelmise kõrgema tasemeni jõuab, et kas ta siis kukub jälle uuesti alla sealt või mis juhtuma hakkab, on ju. Korraks mõtlesin, et ostaks äkki, spekuleeriks natukene, äkki teeniks mingit kasumit. Ja siis tuligi lõpuks see jaanuar juba kätte, ma olin Eestis tagasi,
vaatasin, et hopsti, jõudiski sinna kõrgema tasemeni, vaatasin, et kurat, et oleks need paar Bitcoini ostnud, oleks juba mingi $400 teeninud sellega või mida iganes, on ju. Ja siis vaatasin edasi, et no mis ta siis tegema hakkab üldse. Aga siis selle paralleelselt ma hakkasin kogu seda krüptoteemat rohkem uurima üleüldse juba, sest noh, siis ta hakkas muidugi rohkem jälle igal pool kajastust saama sotsiaalmeedias ja nii edasi ja siis kevadeks seal, ma ei mäleta, kas aprillis äkki, siis ma olin oma research'iga nii kaugele jõudnud, et vaatasin, et Ethereum on mingi huvitav asi, et oi, et Bitcoin on juba nii kallis minu jaoks ja et umbes, et see ja noh, kõik juba seal nii palju, kui ma kuskile community tesse sisse olin ennast vingerdanud seal internetis, siis kõik ütlesid, et Bitcoin on mingi aegunud, üliaeglane, mõttetu tehnoloogia on ju, ja et Ethereum on nüüd mingi äge asi, et see on nii odav ja mõtlesin, vahet ei ole, ostsin seal paar Ethereumit. Kuu aega läks see seal, ma ei mäleta, 300% üles, võtsin kasumi välja, siis hakkasin lihtsalt valimatult igast shitcoin'e kokku, mida ma ainult turult leidsin nagu. Ja siis noh, Bitcoini positsioon oli 0, sest Bitcoin oli minu jaoks juba iganenud asi tollel hetkel minu mõistuses ja sellele ma ei keskendunud üldse nagu. Oligi mingi 2017 lõpuks oli juba noh, kogu see turg nii meeletult ikkagi üles läinud, et mul oli seal, mõtlengi mingist $200 oli seal mingi $14,000 kogunenud juba portfelli suuruseks ja mõtlesin, et ohoo, hõissa, nüüd varsti järgmine kuu olen juba miljonär umbes ja no siis tuli muidugi see kainestav moment, kui turg kukkuma hakkas, on ju, kõik kukkus alla ja siis vaatasid, kuidas raha põleb ja lõpuks oligi see, et see portfelli suurus oli juba enam-vähem sealmaal tagasi, kus ma alustasin ja siis mõtlesin, et kurat, okei, kahtlane värk, et see on ikka vist mingi mõttetu asi ja aga siis ma nagu samal ajal paralleelselt juba olin jõudnud sinna Twitterisse ja sealt ma ei mäleta, kas äkki isegi Gigi ja mingid vennad, keda ma olin kuidagi juhuse läbi follow ma hakanud seal bitcoineritest nagu ja siis ma hakkasin vaatama, et läbi nende hakkas tulema sellekas maru sükast kvaliteetset informatsiooni minu jaoks või nagu hoopis teistmoodi postitused, ütleme nii, et keegi ei rääkinud hinnast, keegi ei rääkinud sellest mingist järgmisest uuest ägedast haipist, on ju, mis tulemas on, vaid nagu kõik rääkisid puhtalt arendusest, sellest, kuidas maailma majandus, noh, läbi selle hakkas ka tulema see maailma majanduse kohta info, nagu hakkasid lõpuks aru saama, mis asi see raha on ja et miks see majandus selline on, nagu ta on ja boom and bust tsüklid ja kõik see, on ju, et siis nagu hakkas see signaal lõpuks nagu läbi tulema sealt ja siis ma hakkasingi nagu uurima, keskenduma, kaevusin tugevalt sinna sellesse Bitcoini rabbit hole'i sisse ja siis saingi üks hetk aru, et kurat, et vist ei ole päris iganenud asi ja siuke mõttetu energiat raiskav jubin, et siis ma konvertisingi, kui see üks hetk see klikk ära käis, siis ma konvertisin kogu oma shitcoini portfelli Bitcoiniks nii palju, kui seda Bitcoini sain ja hakkasin lihtsalt stack ima iga kuu, iga nädal, nii kui mingi sissetulek tuli, siis mingi protsendi viskasin alati Bitcoini sellest lihtsalt ja nii ta läks ja siis noh, põhimõtteliselt nii ma jõudsingi tõsiselt Bitcoinini, nii ütleme, et nagu siis ma hakkasin aru ka saama ja noh, siis tuli Saifedini see Bitcoin standard, selle lugesin läbi, vaatasin, see oli ikka täiesti mindblown asi, et nagu noh, mõtlen see, kuidas ta seal rahast räägib ja sellest nagu, kuidas miks mingid probleemid maailmas üldse on, et siis see nagu pani ikka tõsiselt pirni põlema peas, et nagu, et see oli jah kindlasti väga siukene silmi avav moment minu jaoks. Ja no mõtlen, et kõik see Gigi postitused, see noh, Jameson Lopp tegelikult oli väga palju postitas Twitteris mingit päris huvitavat asja ja kes seal veel olid, noh. Siis tuli muidugi lõpuks 2020, kui Sailor on ja sisenes sellesse kogukonda oma suure ostuga ja siis tuli Breedlove'i see What is Money show on ju YouTube, et noh, see oli järgmine asi, selline, mida nagu mul oli nagu külmavärinad tulid peale, isegi praegu tulevad külmavärinad peale, kui ma mõtlen sellele nagu, et nagu kui nagu meeli avav see kogemus nagu oli, et nagu nii palju maailmast teada saada, et varem tundus see maailm nagu noh, ma ei mõelnud sellele üldse, aga siis see nagu suunas selle fookuse sinna, et ja noh, siin ma nüüd olen, et noh, muidugi jah, siin aasta tagasi, natuke rohkem kui aasta tagasi, siis ma pingsalt mõtlesin, et kuidas ma saaksin ise panustada sellesse, et see informatsioon leviks ja Bitcoin jõuaks nagu rohkemate inimesteni, siis ma nägin, et Eestis nagu
endiselt valitseb ikkagi see mentaliteet, et see on ikkagi täiesti mõttetu asi ja spekulantide pärusmaa ja mingi selline, et noh, ja ilmselt sureb ära varsti ja noh, tegelikult on juba uudiste järgi vist ligi 500 korda ära ka surnud, on ju, aga et no, siis ma mõtlesin, et kuidas ma saaksin seda mingit panust anda, siis ma mõtlesin, et Eesti keeles on seda informatsiooni väga vähe ikkagi Bitcoini kohta, et absoluutselt ei räägita sellest kuskil ja noh, kes tahab, on ju, leiabki internetis selle, aga samas meil on ju väga palju inimesi, kes tarbivad puhtalt ainult eestikeelset informatsiooni, et nendeni siis ingliskeelne informatsioon ei jõua absoluutselt, et noh, kellele võiks tegelikult huvi pakkuda ikkagi teema. Ja siis ma mingi hetk võtsin kätte Bitcoini white paperi, tõlkisin selle eesti keelde aga sellega on päris naljakas lugu, sellest räägin võib-olla millalgi teinekord. Ühesõnaga samal ajal, kui mina selle sain tõlgitud, sai üks teine Eesti tüüp veel selle tõlgitud. Ja siis GitHubis tekkis isegi seal väike sõnavahetus meie oma vahel, aga lõpuks ma vaatasin ise, lugesin tema versiooniga üle ja noh, tal oli ikkagi natuke parem tõlge kui minu oma algselt. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et läheb tema oma, kuigi ma pakkusin välja, et ma vähemalt teen proofreading ut ja natukene toimetan seda, sest seal oli ikkagi kirjavigasid ja asju, aga noh, tema võttis seda kui midagi sellist, et nagu ma tahaksin tema tööd varastada ja postitas selle kiiresti üles ja praeguseks ongi bitcoin.orgis on see tema vigane versioon üleval, et et jah, ja siis noh, siis oligi, sealt sai selline väike tõlkepisik nagu külge või noh, ma ei tea, millegipärast mul on terve elu olnud selline mingi tõlkimismaania, et ma lapsena juba või noh, kui esimese arvuti saime, siis ma tõlkisin omal notepadi, tõlkisin Windowsis eesti keelseks ja mingid siukeseid asju tegin ja siis eelmise aasta lõpus ma mõtlesin, et oligi just hiljuti seal loetis Gigi 21 õppetundi ja siis ma mõtlesin, et see on siukene, et paras suudes võib-olla, et prooviks selle eesti keelde tõlkida alustuseks. Ja siis ma tõlkisin selle ära, leidsin toimetaja Facebookist omale, kes veel toimetas ära selle ja andsin välja, et päris siukene äge kogemus enda jaoks jällegi, et nagu, et Bitcoiniga küll seotud, aga täiesti uus valdkond minu jaoks jällegi mingi selline raamatu trükkimine, kirjastamine, kõik see, et nagu kujundamine, küljendamine, kõik selle tegin ka nagu ise, et see oli päris huvitav kogemus ja noh, siis ma nüüd selle juurde jäin, et järgmiseks tuli Bitcoini standard välja eesti keeles, noh see tuli nüüd suht hiljuti sügisel alles välja, aga jah, praegu on veel üks raamat tõlkimisel ja noh, esialgu panustan seda läbi nagu sellesse kogukonda siis nii-öelda Eestis. Ja noh, Facebooki grupi on ju tegin ja noh, varem oli ka see, et ma ei tea, millegipärast oli alati sotsiaalmeedias siuke tunne, et nagu väga ei viitsinud seal jagada midagi, väga ei tahtnud, alati seal on ju eestlane on ikka parim toit on teine eestlane, nii et siis sealt tuleb alati siukene rahe kaela, et siis ma nagu väga sõna kuskile võtnud, aga nüüd ma ükskord võtsin selle seisuga, et vahet ei ole, mis tuleb, ma kirjutan igale poole, kus ma saan ja räägin sellest vähemalt, et äkki kellegile klikib veel nagu mulle seal mõni aasta tagasi, et nii see teekond on ja nüüd me oleme siin, teeme podcasti. Et mis sul endal toimub siis? No ma räägin ka kiirelt paari sõnaga, ma kuulsin ka tegelikult Bitcoinist esimest korda mingisugune 2011 vist telekast, aga noh, ei teinud sellest väljagi ja siis ja järgmine või noh, ta kuidagi nagu uudistest ja netist vahepeal ikka seda nagu see Bitcoinist nagu räägiti, aga noh, ma ei osanud midagi arvata. Küll aga ma sain juba aru sellest, et see praegune rahandussüsteem ja see riigi korda, see on kõik nagu nii valelik ja see on nii nagu ebaõiglane ja ebavõrdne, et noh, see raha trükitakse niisama ja noh, sellest ma sain juba aru ja siis 2017 lõpp või 2018 algus, siis mul üks sõber tõi selle Bitcoini teema nagu, või üldiselt krüpto tõi nagu jutuks ja siis mul klikkis suht kohe ära, et ma sain suht kohe aru, et okei, see ongi see, millega me nagu hakkame põhimõtteliselt riigi vastu nagu astuma või no sõdima või kuidagi nagu noh, panganduse vastu ka. Ja siis ma hakkasin ostma ja põhimõtteliselt vahepeal proovisin kaubelda ka, siis sealt ei tulnud midagi head välja. Ja jah, põhimõtteliselt kogun ja siis ka mingi, et mõtlesin, et samamoodi nagu sina, et okei, et eesti keeles on seda infot ikka nagu mega vähe, et nagu mida teha nagu. Ja siis põhimõtteliselt jah, kirjutasin ka raamatu. Ma sain inspiratsioon ikkagi sellest Bitcoini standardist.
kui ma seda lugesin, mul oli ka ikka täiesti nagu mind blown ikka noh, ja siis mõtlesingi, et kuidas seda nagu tuua Eesti inimestele lähemale. Ma mõtlesin ise ka selle tõlkimisele, aga see on nagu minu jaoks oleks liiga olnud vist. Siis mõtlesingi, et okei, et no tegelikult ma algul ei plaaninud üldse raamatut kirjutada, ma lihtsalt mingi hetk hakkasin kirjutama mingeid asju nagu eesti keeles. Võtsin mingid Bitcoin standardist asju, siis võtsin netist, mingid YouTube'ist, mingid e-raamatutest võtsin mingeid asju, lihtsalt kuidagi panin eesti keelde nagu kokku ja siis tegin peatükkideks ja nüüd sügisel oli siis, see sügis, siis oli seda teksti nagu kogunenud juba, mõtlesin, et okei, et tule ma saaks raamatu teha ja nii ta läks. Nüüd on olemas. Ehk siis näitan kaamerasse ka vahepeal. Ja. Miks maailm ei toimi? William Waldma, autor isiklikult. Et sellised 3 raamatut on saadaval. Hõissa. Need on siis Silveri tõlgitud. Jah. Et jaa, nüüd on vähemalt 3 raamatut olemas. Jah, need on, eesti keeles on tegelikult veel, aga nad on nagu üldisemad krüpto vist. Need on nagu ainult Bitcoin, need raamatud. Jah, vist äkki mingi Asse Saugal oli mingisugune blockchaini teemaline asi ja... Siis on tõlgitud on ka mingid välismaa raamatuid. Paar tükki on. Vist midagi oli, jah. Ja mul tuli muidugi, jah, oligi, ma mäletan veel eelmine aasta... nüüd on juba üle eelmine aasta, siis ma mõtlen kogu aeg eelmine aasta endiselt, kuigi ma mõtlen 2021. Et siis kui see pullituru nii-öelda tipp tehti ka, et siis ma mäletan ka, et ma käisin raamatupoodides, ma vaatasin, et siis kusjuures need raamatud olid enam olnud kõik läbi müüdud kõik, et nagu... Bitcoini raamatud? No mitte Bitcoini, sest et meil ei olnud Bitcoini raamatuid siis, aga kõik need krüptoteemalised. Krüpto, jah. Et jaa, et nagu ma sain aru ka, et ikkagi rahval nõudlust on selle info järgi ja kui praegu tolle hetkel nagu poed pakkusid ju ainult krüptoteemalist mingit, ma ei tea, ma ei ole ühtegi neist otseselt lugenud küll, aga võib juba... Ma olen vist kõik need eesti keelest läbi lugenud. Okei. Et jaa, et siis järelikult seda ikkagi Eesti rahvas loeb, mulle tundub. No kuivõrd jaa. Muidugi võiks rohkem ikkagi lugeda, aga see on nagu see arusaamine rahast ja see on nagu täiesti puudulik ja siis nagu enamus inimestele siis keegi ei loe neid asju. Miks sa võiks lugeda? Keegi ei saa aru ja koolis ei õpetada midagi rahast, telekas ei räägita midagi rahast, siis see on nagu täiesti nagu olematu teema nagu. See on tegelikult suht oluline asi, mida mõista. Ja ma mõtlen isegi nagu, et enne Bitcoini põhimõtteliselt ma nagu ei mõelnud absoluutselt ka, et kust see raha tuleb või mis värk selle rahaga on, ainult et 2008-2009 see kriis suur oli, siis oli ka ju mingid pankade päästmised, asjad, aga siis ka nagu päriselt ei mõelnud, et siis ma sain aru, siis tehti lihtsalt nagu rahvale müüdi see idee selliselt, et jah, me peame laenu võtma, laenu andma ja kahjuks peab see teie taskusse raha tulema umbes, aga tegelikult ju nagu see meem on, et kui teil on nagu rahaprinter, et miks me siis üldse makse maksame või nagu. Ja ma mõtlen ka nagu, riigil pole raha millegi jaoks, miks nad lihtsalt trüki seda rahast. Ja, see on nagu veits naljakas ja makse aina tõstetakse, et teenindada seda laenuintressi teistpidi jällegi. Ja ongi. Et see on jah. Et näis, mis muidugi see aasta nüüd saama hakkab ju, kui USA riigivõlg on seal üle 30 triljoni ja intressi protsent on seal üle 4 juba, et siis põhimõtteliselt maksavad 1 triljoni maksavad lihtsalt nagu laenu teenindamiseks see aasta juba, et see on päris crazy nagu. On tegelikult üllatav, et see nagu veel püsti seisab nagu see rahandussüsteem, arvestades kui palju on võlga. Kas ringluses olev raha hulk on mingisugune üle 100 triljoni vist või? Midagi sinna kanti oli ju. Ja võlga on mingisugune 400-500 triljonit vist või? see on nagu crazy et nagu kui põhimõtteliselt täiesti võimatu on seda võlga tagasi maksta ja kõik saavad sellest aru, et seda on võimatu tagasi maksta, aga kõigi jaoks on nagu ikkagi, ma ei tea, lükkame selle probleemi järgmistele inimestele edasi, et ma võin praegu hakkama saada. Põhimõtteliselt küll, jah. See on nagu naljakas ja no ma ei tea, äkki Bitcoin tõesti aitab seda asja parandada, et nagu No see on selleks loodud. Põhimõtteliselt küll, ja Satoshi ju selle lõigi. Ta ei saa, Bitcoin ei saagi nagu muud teha tegelikult, kui lihtsalt see nagu viga ära parandada siin nagu süsteemis, mis on raha. Just mõtlen, raha on juba päris kaua aega katki olnud, et siin on ju see
nüüd eelmine sajand on ju, siis tuli see fiat raha nii-öelda ja noh, kui päris puhas puhtale paberile anti väärtus nii-öelda, et nagu enne seda just siin hiljuti lugesin raamatut Eesti ajaloost nagu, et mis rahad siin käinud on ja see Sendis Sestetsrini äkki või mingi selline nimi on selle raamatul. Et noh, kuna ma tegelen metallidetektoriga otsimisega, siis maapõuest tuleb ka päris palju erinevaid münte välja ja mitte ükski neist muidugi enam ei käibi. Et siis ma nagu, siis seal ka nagu vaatasid juba, et noh, seal keskajal juba põhimõtteliselt oli see protsess selline, et jälle vahepeal korjati inimestelt nende 90% hõbeda sisaldusega raha korjati kokku, segati sinna vaske või midagi muud juurde ja lasti siis 70% välja. Lõpuks oli olukord selline, kus selles mündis oli ainult 5% võib-olla hõbedat alles, et nagu see lahjendamine nagu käib kogu aeg ja alati käib see ikkagi tavakodaniku rahakotist nii-öelda. Jah, no see ongi põhimõtteliselt riik teebki seda, et lihtsalt raha endale teha. No. Riik ei oska muud moodi raha teenida, kui lihtsalt ta peab selle võtma lihtsalt kogu ülejäänud ühiskonnalt. No ja kui vaadata seda bürokraatide armeed, kes riigis kõik töötab, on ju riigi palgale, siis nagu kuskilt on seda raha vaja ja noh, veel enam kui tuleb mingi ootamatu kriis või asi veel nagu noh, selle asemel, et koguda reserve nagu meie tavainimesed teeme, on ju, et kogume omale väikse puhvri kuskile, et halbadeks päevadeks siis nagu riigil tundub sellest täiesti savi olevat. Ja no riik lihtsalt võtab. Et see ongi nagu jah, selle asja juures suur probleem. Vähemalt tavainimene saab nüüd nagu säästa tänu Bitcoinile põhimõtteliselt. Ja kuna riik ei saa seda trükkida ka, siis mida suurem osa ühiskonnast põhimõtteliselt Bitcoin ostab ja seda ikkagi kuigi palju kasutama hakkab, siis seda raskem ikkagi riigil püsida. Vähemalt praeguses suuruses. Ma ei tea, kas nagu riik täiesti ära kaob. No, me võime tegelikult näha küll maailmas täiesti nagu anarhistlikke mingeid ühiskondi, sest kui riigilt võtta ära see rahatrükk, mis teda rahastab, siis ma ei tea, kas riigist teeb midagi järgi. Ma ei tea. Jah, aga kas riik laseb selle nii kaugele minna, et tema eksistents ohtu seatakse, et noh, muidugi eks nad peavad hakkama lõpuks ongi see, et selle ohjeldamiseks nad peavad printima juurde, et ressursse panna selles vastu võitlemisse on ju ja samal ajal see printimine lahendab nende enda raha, et lõpuks viibki sinna Weimari vabariiki tagasi jälle, kus prinditakse lõhki ennast lihtsalt. No eks see riik üritab end säilitada, aga noh, praegu no ma ei tea, kas poliitikud või kas riik näiteks võtab Bitcoini tõsiselt? Väga vist mitte nagu... Väga vist, nad vaikselt hakkavad, mulle tundub, et nagu noh, vähemalt nagu Ameerika poole pealt ja vist äkki nüüd seal WEF-i foorumi, World Economic Forumil isegi oli mingi teema ju selle kohta, et kuidas seda reguleerida rohkem, et eks nad hakkavad vaikselt tajuma mingit ohtu lõpuks sellest vaates, et tundub, et siiamaani nagu oli neil nagu täiesti savi sellest, et... No nad arvasid, et see ei ole ikka koht, aga võimalik, et on neile. Tundub küll jah, et nad nagu hakkavad muret tundma selle pärast ja nüüd nad vist ongi, tundub, et nagu järjest räägitakse rohkem regulatsioonidest, et siis nad üritavad ikkagi läbi reguleerimise seda kuidagi ohjata enda kasuks on ju võib-olla, aga noh, ma ei tea jah. See keskpankade digiraha, see on küll viimasel ajal nagu teiega, noh sellest räägitakse suht palju. Ma ei mäleta, just hiljuti lugesin, kas mingi riik, mis iga, ma ei mäleta täpselt, aga ka testivad Euroopas vist. No Euroopas on tegelikult euro, ma ei tea, kuidas nagu... Vist neil on ka mingi digi-euro plaan seal... Digi-euro vist jah ikkagi jah. No. Ma ei mäleta, mis riik see oli, aga ma just hiljuti lugesin, et noh, järjekordne riik jälle testib seda CBDC-d. Ja. No neid on ja, sellest on väga palju neid uudiseid eelmise aasta jooksul tuli, kus seal Hiinad ja Indiad ja kõik, kes seal on ja... No Aafrikas Nigeeria vist oli see, kes võttis selle e-naira juba, pani isegi töösse, aga see kukkus neil põhimõtteliselt täielikult läbi, et rahvas ei kasuta seda lihtsalt, et vist mingi 2% kogu elanikkonnast lõpuks mingil määral kasutas seda, aga noh, seal on jah, kohalikud valivad ikka pigem USA dollari või midagi sellise maksuvahedeks, sest noh, kui sul on ikkagi terve elu on, su kohalik valuuta on täielik rämps olnud, on ju, siis miks see digitaalne versioon järsku peaks parem et sellest saavad inimesed vähemasti aru. Pikas perspektiivis on kõik, noh, ikkagi hukule määratud need keskpankade digirahad.
tundub küll jah, aga noh, ma mõtlengi, et kui nüüd mõni suur tõesti, ma ei tea, USA või siin Euroopa Keskpank või Hiina, ütleme lõpuks selle päriselt töösse paneks, et huvitav, kuidas nad selle distributsiooni teeksid nagu, et kas nad viskavad kohe, teevad mingi helikopter drop money jälle, et viskavad inimestele, võtke wallet ja teil on nüüd seal 1000 eurot digieurot siis olemas on ju, või kuidas see protsess käib, et huvitav, et see, ma kardan, et see nagu jällegi kiirendab inflatsiooni ja jällegi sedasama raha trükki. No ilmselt küll, jah. No see on, võib-olla see kuidagi nagu läbi kodanikupalga tehakse seda, võib-olla kuidagi. See Alar Tammingul on see raamat Jalutus kõik raha alkeemisse, seal ta rääkis ka sellest väga, väga hästi. See on väga hea raamat ja ma isegi lugesin näiteks paar aastat tagasi seda. Väga soovitan. Sügisel vist. Et jah, ei kujuta ette jah, et mis sellest projektist neil lõpuks saab, et kohati mulle nagu olen mõelnud, et äkki neil ongi mingisugune suurem plaan on, et see lihtsalt see vana raha nii-öelda kokku kukutada, et siis selle paranduseks tuuagi see CBDC on ju. Et see on nüüd parem. Sorry, see eelmine ei töötanud hästi. Sorry raha, et see eelmine raha oli, läks halvaks. Nüüd me tuleme paremaga. Nüüd meil on tehnoloogia, mis seda raha kontrollib. This time is different. Vahet ei ole, et ikkagi sama vennad seal neid nuppe vajutavad. Ja ongi. Lihtsalt see alustehnoloogia on võib-olla teine, aga mõte on sama seal on ju, et kui vaja trükime juurde, kui ei vaja. Noh, muidugi neil on, mind kõige rohkem hirmutabki selle CBDC mõtte juures see, et nagu see annab nagu täieliku kontrolli neile tegelikult kodanikule. Annab küll, jah. Et nad saavad ju programmeerida selle, et kus sa sellega maksta saad, kui palju sa saad maksta, võib-olla kuu lõpuks sul see raha aegub ära lihtsalt, et kui sa seda ära ei kuluta, siis see võetakse sul ära nagu, et see on nagu see on ikka suht halb. See on nagu kõige hullem selle asja juures ja noh, ma ei tea, kas see, noh, kui see tõesti tulebki välja nüüd on ju see digieuro või mis iganes CBDC, et kas see nagu rahvas näeb selle asja läbi või ei näe, vaata, et nagu no meiesugused näevad, aga jah, vanemad inimesed, noh, ma ei tea, nad vaatavad ikka telekat kodus ja siis telekas räägitakse, seda nad teevad. Ja noh, ongi see poliitikud ja teised sõnavõtjad televisioonis suudavad asja alati nii ilusaks rääkida, et nagu, et lõpuks inimesed mõtlevad, et neil ongi vaja tegelikult seda, et noh, kuigi meil on olemas alternatiivne valik täiesti. Huvitav, et poliitikutest nagu, ma ei ole üldse kuulnud, et keegi räägiks sellest rahasüsteemist. Ega ei ole vist see, äkki Martin Helme või keegi kunagi midagi isegi poetas Mokasest, midagi raha printimisest mingisugusel istungil, aga nagu ma ei tea, see on minu arust, see on nagu number 1 probleem, nagu millega tegeleda, aga nagu mitte keegi räägi sellest. Ma tea jah, no need, kes sellega põhimõtteliselt saaks tegeleda, on ise seal kõige lähemal sellele printerile ja nendel on kõige rohkem kasu sellest trikist, et noh, see on loll olukord natukene, et nende leib sõltub sellest tegelikult otseselt, et siis on nagu keeruline ja selline see maailm on praegu. Aga mis sa arvad, milline riik Bitcoini järgmiseks kasutusele võtab? Ta praegu on El Salvador ja siis minu arust oli Aafrikas ka. Kesk-Aafrika vabariik vist võttis ka ametlikuks maksevahendus. Ja vist küll, jah. No selles suhtes, sellest on kõige rohkem kasu saada nende Ladina-Ameerika ja Aafrika ja Kagu-Aasia riikidel, kes on lihtsalt ülepea kaela võlgu nendele Euroopa ja Ameerika pankadele põhimõtteliselt. Nendel on nagu, no meil on muidugi see probleem seal, et seal on diktaatorid ikka või siuksed nagu tüübid ikkagi on võimul, et noh, nemad ei taha nagu võib-olla seda et Bitcoin kasutusele võetaks, aga kui seal on nagu ausamad tüübid ikkagi puldis võib-olla mõnes riigis, siis noh, neil on nagu kõige rohkem kasu saada sellest, sest nii palju, kui mina olen aru saanud, Aafrika ongi nii vaene sellepärast, et ta on Euroopa ja Ameerika pankade poolt lihtsalt kaelani võlgades saetud ja ta ei saagi nagu kunagi välja. Praeguses süsteemis pole vahet, kui palju saadetakse vahepeal raha sinna
Aafrikasse, ma ei tea, toetame ja noh, ma ei tea, see on täiesti jabur. Bill Gates vist mingi mitme miljardiga mitu miljardit annetanud Aafrikale, aga nagu kui see nagu rahandussüsteem on sama seal Aafrikas ja kõik nad lõputult võlgu lihtsalt Euroopa pankadele, siis nagu ma ei tea, kas sul kõht valutab, kas sa nagu hakkad valuvaigistit sööma või lähed arsti juurde ja üritad aru saada, miks kõht valutab, see on täpselt see värk nagu. No ja meil on jah see praegu veel ikka maailmas jagatakse peokaid valuvaigistit, et ja ongi et see on jah, ma ei tea, jah, ei ole nagu nende nii kursis nende valitsejatega nendes potentsiaalsetes riikides, et kes võiks olla selline nagu El Salvadori valitseja siis on ju, et tema on nagu ikka 100% bitcoiner selles mõttes, et just hiljuti kuulasin ka seda Robert Priidrav rääkis Max Kaiseriga ka, siis Max Kaiser rääkis ka sellest Nayib Bukelest, et ta on juba ka ikkagi juba aastaid olnud ikkagi päris bitcoinis sees ja selles teemas ja nagu seda riigis annab see nagu praeguseks nagu päris palju tunda ka, et nagu need reformid, mis seal tehakse ja muudatused ja kuidas ta nagu selle kuritegevuse vastu võitleb ja kõik see nagu et see on nagu ikkagi bitcoin muudab inimest mingis mõttes vaata nagu öeldakse, et isegi tunnen tegelikult, et nagu pärast seda, kui ma nagu läksin 100% bitcoinile, siis nagu mingid käitumismustrid hakkavad vaikselt muutuma, et nagu mingid, millele kulutad, on ju, mingid asju hakkad läbi mõtlema hoopis teistmoodi, teise nurga alt nagu nägema, et ongi, et see ütlus peab paika, et sina ei muuda bitcoini, vaid bitcoin muudab sind. See on küll tõsi, jah. Et jah, ma ei teagi, kas siis mõnes teises riigis, kas siis peab tõesti ka tulema mingi uuest generatsioonist keegi noor lihtsalt arvatavasti pukki. Ilmselt küll, jah. Kes nagu, kelle aju ei ole veel selle vana süsteemi poolt nii läbi pestud, on ju. Et jah. Eks me saame näha, jah. No Euroopas võib ka see samas juhtuda. Euroopas on kusjuures ju Šveitsis on see Lugano linn äkki või mingi selline, seal on ka, saab bitcoiniga maksta. Seal on hästi palju poode ja asju läinud. Ta ongi mingi plan B, mingi isegi konverents toimus seal eelmine aasta. Lugano City äkki ja mingi selline. Ma olen isegi vaadanud, et sinna peaks reisima kunagi. Tahaks näha, mis seal toimub. Jõhkralt ilus koht muidugi, nagu Šveitsi on niisugune mäed ja asjad ja täielik idüll selline. Ja kui seal nagu veel bitcoini ka saab kasutada, siis päris äge tegelikult. Et ja Euroopas on ju see veel, muidugi see on vist Inglismaal äkki kuulub see Isle of Man Mannisaar. Seal on ka bitcoin päris tugevalt levib, et kohalikud poed kõik võtavad vastu seda, et mingid selliseid väikseid koldeid siin Euroopa poole peal ka tegelikult on juba, et kus vaikselt hakkab nagu asi, et arvatavasti lihtsalt ongi see, et võib-olla siin tekibki lihtsalt see selliste väikeste community'te, väikeste linnade, saarte kaudu hakkab see asi nagu kasvama ja kuni lõpuks siis jõuab nii-öelda mingisuguse vennani, kes lõpuks saab kuskile pukki, et kes siis võib-olla paneb riigi tasandil asjad liikuma, aga ja kas mitte Madeira või mis, kas võis olla Madeiral ka päris tugevalt bitcoin teemas? Madeira on linn. Saar, okei. Kui ma nüüd sassi ei jää mingi teise M-tähega ja M-tähega saarega, siis minu arust oli Madeira tõesti see, kus on ka praegu päris palju poode ja kaupmehi võtavad bitcoini vastu. Huvitav, ma ei teadnudki, et neid nagu nii palju. Ma tead, El Salvadori teadsin ja nüüd siis Kesk-Aafrika Vabariik või? Jah. Et need on need riigi, kus on riigi tasandil nagu legaalne maksevahend, aga jah, siukseid väiksemaid community'id nagu kasvab päris paljudest kohtadest välja. Filipiinidel on veel, nüüd mul ei tule selle saare nimi meelde, igastahes, Twitterist otsid Bitcoin Island, siis sa leiad üles, on Filipiinidel ka üks, ta on siukene pigem turistidele mõeldud saar, kus on hästi palju hotelle ja kõike sellist ja selline kuurort pigem. Et seal on ka see Filipiinidel on mingi ettevõtmine nagu Pouch.ph neil on oma Lightning Wallet tehtud ja seal on nad üle 250 kohaliku kaupmeha on sellesse Bitcoini liitnud, nii et neil on maksesüsteemid olemas, et sa saad poes, hotellis, igal pool söögikohtades maksta Bitcoinis. Lähe.
et nagu noh, asjad selles suhtes liiguvad aga jah, tundub, et pigem hakkabki nagu rohujuure tasandilt, et väikeste community'te kaudu ja liigub suuremaks järjest, et jah, riigid ei ole just esimesed, kes seda nagu kasutada tahavad. Ja, et vist peavad jah need community'd lihtsalt kasvama piisavalt suureks ja et lõpuks tekibki seal juba oma vahel, näiteks ma ei tea, üks community võtab täielikult Bitcoini kasutusele, siis kuskil kõrval mingid tegelased veel hakkavad aru saama, et on ju hea asi ja siis hakkavad oma vahel kauplema ja siis lõpuks ongi see tekib omaette ringmajandus seal, et kus ei olegi nagu tavalise fiat maailma nii-öelda kaupmehi ja tootjaid enam vaja, et sa saad täielikult sellega Bitcoiniga hakkama, et siis ma arvan, see asi hakkab nagu toimima. Eks inimesed õpivad ka nagu inglise keeles on see the hard way, ehk siis nagu kogemusest, et praegu on see inflatsioon. No muidugi Bitcoini hind on langenud praegu mingi viimase aasta jooksul, aga inflatsioon on nagu see esimene tegelikult asi, mis peaks nagu inimesi lükkama sinna Bitcoini poole. Seda ei ole väga ei ole veel nagu näha, aga samas ma ei tea, kui palju see inflatsioon nagu, kui hulluks see võib minna. Maailma ajaloos ei ole kunagi nii palju raha trükitud kui viimase mingi 2 aasta jooksul või 3 aasta jooksul. Nagu, see võib veel nagu suht hulluks minna. No seal on see asi ka, et inflatsioon tuleb alati viitega ja raha hakati trükkima 2020 ja siis hakkasid tegelikult bitcoinerid rääkima sellest, et inflatsioon tuleb, kui nii palju raha trükitakse. Aga siis ongi Michael Saylor ja mingid tegelased said sellest on ju aru, võtsid Bitcoini omale kasutusele, panid reservid Bitcoinidesse ja tänaseks tegelikult see stack, mis Michael Saylor 2020 ostis, on mingisugune 200% üleval. Et ta ei ole ikkagi sellele tasemele kukkunud, et okei, et jah, majanduses ju kõik need aktsiaturud kõik eelmisel aastal kukkusid, aga kui sa vaatad sellesse hetke tagasi, kuna näiteks USA hakkas inimestele seal neid stimulustšekke välja jagama ja asju on ju, et siis nagu tegelikult sellest ajast on Bitcoin veel endiselt seal ligi 200% üleval. Et kui see nagu protsess hakkab pihta, et hakatakse raha printima, et siis sellel hetkel tegelikult sa peaksid juba Bitcoini ostma, et nagu hiljem on sellest vähe tolku, kui inflatsioon juba käes on. Et siis nagu jah, seda peaks ennem tegema. Ja, et seda, aga jah, see rahval puudubki see ettenägelikkus asjadest, et nagu ja nüüd ongi see, et meil on inflatsioon Eestis on siis ma ei tea üle 20% juba on ja palju ta oli eelmine aasta, 25 oli juba aasta lõpus seal. Ei, ma ei tea isegi. Ligi 25% ja et põhimõtteliselt sul 4-5 aastaga on raha poole vähem väärt selle inflatsiooni juures on ju, aga siis on see, et siis inimesed Bitcoin pidi kaitsma selle eest on ju, et vaata nüüd Bitcoin on aasta jooksul nii palju kukkunud on ju, aga keegi ei vaata tagasi sinnamaale, kuna raha trükkima hakati, kuna see ringlusesse hakkas tulema, et see ongi see probleem jah, selle asja juures. Bitcoiniga on see, et su ajahorisont peab olema pikem kui mingi 3-4 aastat, siis on nagu keeruline sellega kaotada vist. Vähemalt siiamaani nii olnud. Siiamaani on kindlasti nii olnud. Ei tea, mis nagu tulevikus juhtub. Ja. Kõik võib juhtuda. Aga see joobki kõik selle inimeste nagu selle mitteteadlikkuseni jälle välja, et see nagu see inimestel puudub kontseptsioon säästmisest, sest nagu eurosid ei ole mõtet säästa, sest nagu ja Eesti kroon vist ka mitte väga ei mõtet säästa, nii et nagu inimestel ei ole seda nagu aru saama, et okei, et ma säästan raha ja et mul on, ma ei tea, 5 aasta pärast, 10 aasta pärast, mis iganes see raha olemas. Pigem see ajahorisont on pigem on 6 kuusse, inimestel on sääste vähem kui 1 kuu palke. Pigem küll jah, tundub, et nagu et hea on, kui inimestel on vähemalt on ju 1 kuu jagu varu raha omale säästetud, et juhuks kui midagi juhtub on ju ootamatut, et siis nagu seda võtta, aga nagu sellist pikaajalist säästmist nagu küll ei ole, et mida võiks hiljem näiteks investeerida oma ärisse või nagu väga paljude mingid inimestega olen ka rääkinud, kes nagu tihti ikka kuuled inimestelt, et mingi hea äriidee on, aga kurat kapitali, raha ei ole selle jaoks vaata, aga oleks sa nüüd hakanud säästma sinna ja 5 aastat tagasi sul oleks täna see raha võtta, sa teeksid oma äri teoks, aga kuna sul ei ole ja ongi, kuna see raha kaotab väärtust on ja praeguse inflatsiooni juures ma ütlen, sa hakkad täna säästma, siis see tänane euro on sul seal 4-5 aasta pärast juba poole vähem väärt on ja siis saad ikkagi selle eest palju vähem ja siis sa nagu kaobki see motivatsioon see säästmisest üldse ära, et Facebookis ka vaatad seal, ma ei tea, finantsvabaduse grupis tihti inimesed tulevad sinna küsimusega,
et et mul on praegu mingi 3000 eurot või 5000 eurot, on ju, et kus ma selle võiksin panna, et mul on vaja seda paari aasta pärast umbes võib-olla kasutada, on ju. Et noh, siis ongi see, et noh, kõik hakkavad seal muidugi aktsiaid, mingid indeksfonde, on ju, soovitab. Noh, indeksfond võib-olla ei ole kõige parem, kõige halvem valik, on ju, et nagu kui aktsiaturule vaadata või üldse finantsturgudele, on ju, et noh, võib-olla see raha sul säilib seal, aga see on ikkagi selline asi jälle, et sa oled nagu kuskil, siis see raha on sul seal, on ju, läbi panga ostad ikkagi seda indeksfondi või aktsiat või mida iganes sa ostad ja siis ta on sul ikkagi kogu aeg seal pangas ka silme ees, on ju, siis sa näed, et seal protsendid käivad üles-alla, aga Bitcoin minu arust on nagu säästmisvahendina ka väga hea sellepärast, et näiteks kui sa ongi ostad seda sealt exchange'ist, kannad selle kohe enda walletisse välja, siis sa jälgid nende protsenti igapäevaselt. Et oi, täna on nii palju punases, et ma müün kiiresti ära, vaata, et äkki ma vaatan kõik, et nagu, et pigem ongi see, et sa kogud selle stacki omale, lihtsalt säästadki sinna Bitcoini ja sa ei vahi neid protsente, sa ei vahi seda hinda ja siis mõne aasta pärast vaatad, et ohoo, et siin on nüüd juba päris arvestatav summa, millega võiks nagu reaalselt midagi ära teha, investeerida kuhugi, mingi oma äri alustada, mida iganes, on ju. Et nagu see on minu arust päris nagu võimas selle Bitcoini juures. Ja see säästmise punkt, see ongi nagu noh, see on üks põhilisi. Praegu vaata see kogu see põhine süsteem ja see ongi viinud nii kaugele nagu jõudnud, et põhimõtteliselt inimestel ongi nagu, kui nad tahavad midagi teha, siis tuleb lihtsalt võlgu võtta. Mingi ettevõtte alustamiseks tuleb vist hakata taotlusi, ma ei tea, küsima, kirjutama projekte, ma ei tea, kõik maja tahad osta, no ei tea, keegi ei suuda oma rahast maja osta lihtsalt. No kinnisvara on omaette teema jah, see on ikka päris crazy, mis tegelikult kinnisvara hinnata ei vaadata. Minu meelest seal ongi see teema, et see, kui inimesed võtavad võla peale või järelmaksu peale, ostavad nagu mingid tooteid või asju, siis hakkavad nende toodete hinnad inimeste säästudest eralduma. Ja siis põhimõtteliselt ongi tänu sellele minu arust olemegi jõudnud selle kinnisvaraga näiteks sellesse punkti, kus mitte keegi ei suuda seda lihtsalt oma rahast välja osta. Ainuke viis kuidagi maja osta on võlg. Ja see lihtsalt ajab seda probleemi nagu veel hullemaks, see ajab hinnad nagu veel rohkem üles, nii et see on nagu iseennast võimendav, see feedback loop või? Ja teistpidi on jällegi need inimesed, kellel juba on seda kapitali nii palju, kes otsivad kohta, et kuhu seda kapitali panna, et inflatsioon seda ära ei sööks, siis nemad valivad ka ühe varaklassina kinnisvara. Siis see väärtus tõuseb, aga kui nemad ostavad ka lihtsalt sellepärast, nad pargivad oma raha sinna kinnisvarasse mitte sellepärast, nad tahavad elada seal, siis see ju ajab ka kinnisvara hinda jälle teistpidi üles, et nende nõudlus on ka veel, et nende nõudlus on lihtsalt sellepärast, et nemad tahavad kuskil oma raha parkida. See on nagu ju Londoni ja New Yorgi ja selliste suurlinnade kinnisvara, seal on ju põhimõtteliselt ehitataksegi neid pilvelõhkujaid, kus miljardärid ostavadki lihtsalt kortereid, milles nad võib-olla mitte kunagi ei astu sisse isegi. See on lihtsalt selle jaoks, et nende raha oleks kuskil kindlas kohas, kus inflatsioon seda ära ei sööks. Ja siis, kui sul ongi nagu nõudlus on, esiteks on ju üks nõudlus see, et inimesed tahavad reaalselt omale kodu osta, aga siis on teised vennad, kes tahavad lihtsalt oma raha kuskil parkida. Et nagu siis nagu need vennad, kes tahavad raha parkida, nemad ajavad tahes-tahtmata nende inimeste kodu hinna üles, kes tahavad kodu osta ja siis on veel need, kes flipivad nii-öelda, et ostavad korteri, et kaldimad müüa. Ja siis on see, et võtad korteri võla peale ja siis paned sinna üürnikud sisse, kes hakkavad seda pangalaenu tasuma. See ka vist ajab hinnad üles. Nii et jah. Hiljuti kuskil nägin ka postitust, see oli vist USA näitel oli see, et viimase 20 aastaga olid palgad tõusnud kuskil 27%, aga kinnisvara hind oli tõusnud 147%. Et nagu see ei käi kuidagi kaasas, et tahes-tahmata see kinnisvara läheb sul käest ära, et sa ei saa seda nagu enda palga eest osta, sa pead seda ilmtingimata laenuga ostma nagu. Kui praegune rahandussüsteem minema hakkab, siis kinnisvara vähemalt minu arvates kukub ikkagi päris korralikult. No ta peaks kukkuma ikkagi sinna sellele tasemele, et inimesed saavad oma säästudest osta. No võiks, No see on ainuke loogiline lahendus. No muidugi inimestel ei ole praegu sääste, see on nagu järgmine probleem. Aga isegi kui hakkavad mingid säästud tekkima, siis ma ei tea, kas on võimalik, et kinnisvara hindadest jääb 10% alles sellest, mis praegu on? Minu arust on suht reaalne. Väga võimalik kusjuures, sest ma olen mõelnud ka seda, nagu, et siin vahest Tartuski ringi liigud on ju, õhtuti vaatad, kõnnid majad suured püsti, aknad on kõik pimedad, kedagi ei ela seal.
et nagu ja samal ajal kõrvale ehitatakse uut kortermaja jälle juurde vaatad nagu, et mõtlengi, Tartu elanikkond väheneb, on ju iga aastaga vist ja see on alla 100 000 juba või mingi vahepeal ikkagi üle 100 000. Praegu on 95 000 vist. Ja kuskil sinna kanti, et noh, ongi nagu, et samas ehitatakse nii meeletult juurde kogu aeg seda kinnisvara, aga nagu pooled korterid on tühjad ikka. Et see on nagu kuidagi nii nihkes on see turg. Ja ongi. Ja samal ajal ongi, sul on turul rohkem kortereid, kui inimestel elamiseks vaja on, aga nende korterihinnad on nii kõrged, et inimesed neid osta ei jõua, et nagu noh, tavaliselt on see, et kui sul on midagi üleliia palju, siis nende hinda peaks nagu alla minema, aga mitte kinnisvaras vist. No see on see võlapõhine süsteem jälle, raha luuakse läbi võla ja siis noh, see tekitab ka seda, et hinnad lihtsalt kasvavad. Põhimõtteliselt ongi, noh, kinnisvara juba ei jõua mitte keegi osta, noh, autodega on suht sama asi, ainult liisingud. Ja siis noh, mingisugused arvutid, telefonid on juba kõik järelmaksud ja siis nagu see ajab selle probleemi järjest olemas, kõik hinnad nagu, inimestel ei ole sääst, aga hinnad kasvavad ja siis nagu, kui see praegune süsteem nagu püsima jääb, siis teoreetiliselt me peaksime jõudma sinna punkti, et sa oled toidupoodid, tahad makaronast, aga ainuke võimalus on järelmaksu peale. No põhimõtteliselt ja see on jälle siuke, ma ei tea, mis see eestikeelne mõiste võiks olla feedback loopi kohta, et see on nagu siuke tagasiside protsess või? No ongi see sama võlg ongi, vaata, et sa võtad võlgu, ma ei tea, liisid auto, ostad võlaga maja, on ju, siis see tähendab seda, et siis sa maksadki iga kuu seda laenu, on ju, tagasi ja need inimesed maksimeerivad selle veel nii palju ära, et neil põhimõtteliselt tuleb palk ja siis nad palgast maksavad kohe kõik need intressid või need igasugu liisingud ja asjad ära ja siis ei jäägi neid sääste, et jääbki täpselt see nii natukene, mille eest nad toitu saavad toidupoest ja siis ongi see, et millegi eest säästa ei ole, aga samas, kas sul oli vaja, on ju, nüüd siin iga aasta see uus iPhone liisinguga osta või mitte. Samas praegu süsteemist nagu see ongi nagu nii haige, et noh, sa pead olema nagu orav-rattal, et nagu, ma ei tea, midagi saavutada vastu, see on ainuke võimalus ongi võlg ja kuna tänu võlale kõik hinnad ainult kerkivad ja vaatamata säästudele, siis ongi põhimõtteliselt ainuke võimalus ongi, kus sa tahad mingit projekte teha või midagi kallimat osta, siis ainult see järelmaks ongi nagu ainuke võimalus. Sa pead minema sellele orav-rattale, et nagu midagi saada põhimõtteliselt. Praeguses süsteemis ei olegi muud varianti, kas ma ei tea, oled ilma asjadeta, oled vaene või võtad kõik võla peale ja siis sul on asju. Osadele inimestele meeldib see, nad tunnevad ennast rikkamana, neil on nii uued uhked asjad kõik, on ju, vahet ei ole, et see laen seal on peal, on ju, aga palgaga nad suudavad oma laenuga ära maksta, aga jah, mis siis juhtub, kui ütleme see sissetulek kaob ära või siis on jällegi keeruline nagu 2008-2009 see kriis oli puhtalt selle põhjal, et No see on midagi nagu otsest nagu halba ju vale ei ole, kuigi järelmaksu peale midagi ostab, aga kui see raha tuleks päriselt kellegi nagu reservidest, mitte seda mitte, et see luuakse koha peal läbi võla ja siis sellest küsitakse intressi. Võlg ei ole iseenesest halb muidu, aga raha trükkimine läbi võla, see on väga halb. Osa reservpangandus on halb selle asja. Jah, osalise reservpangandus. See on nagu põhimõtteliselt ongi, nad ju annavad, mina panen 100 eurot panka, nemad annavad sellest 100 eurost, võivad seal 90 välja laenata ja siis põhimõtteliselt nad laenavad selle 90 eurot välja, see, kellele nad selle 90 eurot laenasid, see paneb selle uuesti panka, siis nad laenavad uuesti sealt juba selle järgmine, et niimoodi võtku läheb ja siis põhimõtteliselt sellest 100 tehakse juba mingi 1000 eurot seal. Kuigi ma ei tea, kas nad ise jälgivad seda, nad lihtsalt panevad lihtsalt toimat. Ma arvan, neil on nii savi juba. See on jah, päris crazy süsteem ikka, kuhu maailm on välja jõudnud. No õnneks nüüd on Bitcoin olemas, sellega saab nagu sellest süsteemist välja astuda. Mingi alternatiiv on olemas, jah. Kui Bitcoin ei oleks, siis ma ei tea, hakkad kuld ostma või? Ma ei tea, siis oleks vist keeruline ikkagi. Kuld on, jah, okei, kuld on variant küll, aga ma ei tea, ma ei tunneks ennast väga turvaliselt, kui mul on kodus mingi pükang kulda. Et mul võib pigem olla see mingi hardware wallet või mis iganes on ju, või mingi salasõna peas ja ma tunnen ennast turvalisemalt kui see, et mul on mingi reaalne metallikolakas kuskil, et ongi, kui mul, ma ei tea, millegi pärast äkki siin läheb asi hapuks on ju, on vaja siit riigist ära minna, siis ma pean selle kaasa võtma ja kes ütleb, et tee peal mul seda keegi ära ei varasta või konfiskeeri või mis iganes on ju, et seal on ikkagi see omandiõigus, sul on, justkui on see omandiõigus, aga samas seda on nii lihtne sult ära käest võtta. Jaa, Bitcoiniga on seda raskem ära võtta, kindlalt.
kullaga on muidugi seega ikkagi, et kullal ikkagi on inflatsioon. Ja ma just lugesin mingisugune kuu või 2 tagasi, et Kesk-Aafrikast, ma ei mäleta, mis riigist, kuskilt Aafrikast avastati see kullasoon, et kus arvatakse, et on nii palju kulda, et kui see kõik nagu ära kaevandada, ära rafineerida, et siis maailma kaevandatud kullakogust peaks tõusma poole võrra. Ma ei süvenenud väga, aga kui sellisel juhul ei ole küll kuld väärtuse hoidja või kandja. Eks neid maardlaid leitakse tegelikult kogu aeg juurde ja mida sügavamale sa kaevad, seda rohkem sa hakkad igasugu asju leidma ja kuskilt on ju. Ja need on ju räägitud mingid asteroididelt kaevandamisest ja kõigest sellest, et see on... Elon Musk peab kaevandama. Ja. Aga kas seda on vaja, kas sul on reaalselt vaja mingi sellepärast, et sul oleks raha, kas sul on vaja sellepärast kaevata mingi tonnide viisi mulda üles ja maa nii-öelda keskkonda kahjustada sellega, sest mõtle, kui palju mis masinad sul selleks vaja toota on ja kõik see, et sa mingi kaevandad üles, sa muudad elu kõlbmatuks mingi suure pindala maast on ju, sellepärast, et saada mingit läikivat metalli, mis võiks nagu raha olla, et No kui Bitcoin ei oleks, siis oleks kuld ikkagi nagu parim, aga Bitcoin teeb kulla suht nagu, mitte kasutuks, aga äkki teeb kasutuks, ma ei tea. Praegu mitte, aga pikas perspektiivis. Nojah, kuld päris selles suhtes kasutuks ei muutuks, et lihtsalt see rahaline preemium võetaks sealt ära, et see, et teda säilitada kui rahana. Et pigem on see, et kasutatakse seda tehnoloogias ehites on ju nii edasi. Jah, see osa ikkagi jääb, jah. Et see lihtsalt see kasutusväärtus talle jääks, aga et see rahaline preemium kaob sealt ära, et võib-olla lihtsalt see kullaunsi hind kukuks seal mingi 90% tänu sellele ja meil muutuks ka jällegi tehnoloogia odavamaks. Et see ongi see ja hõbedaga samamoodi tegelikult väga palju. Hõbedaga, muidugi hõbedat hoitakse ka ju nii-öelda väärtuse säilitajana, kuigi selle kogust on ikka väga lihtne veel suurendada. Mingi aeg oli see, ma ei tea, kas Seifedin äkki kirjutas ka Bitcoini standardis sellest, et mingid vennad ärimehed mõtlesid ka, et hakkavad hõbedat kokku ostma ja ajavad sellega hinna üles. Ja, oli küll, jah. Aga siis sama kiiresti hakati seda veel rohkem kaevandama ja supply läks palju suuremaks ka kiiresti ja seda on nii lihtne tõsta. Et mõtlen kuld on analoogne variant, aga samas kui meil on selline nii digitaliseeritud maailm on et siis nagu miks meil on vaja seda rasket metalli kanda ka, sest Bitcoiniga lihtsam kuld on ikkagi nagu jälle kui Bitcoin ei oleks, siis oleks kuld ikkagi parim, aga Bitcoin põhimõtteliselt võtab kulla parimad omandused ja viib need nagu edasi veel, et kulda investeeringuna, ma ei tea, kui sa tahad hajutada, siis jah, aga ma ei tea, võib-olla me oleme äkki liiga hullumeelsed, kas me oleme hullumeelsed või geniaalsed, et ostame ainult Bitcoini. Võimalik. No mul on tegelikult hõbedat ka natuke, aga see on lihtsalt sellepärast, et mu nimi on Silver, mis tähendab hõbeda, aga jah. Ja see hõbe, mis ma maa seest leidnud olen mingite hõbemüntidena, et ka neid hõbed. Aga jah, selles suhtes küll hullumeel, et ma arvan, mingi 95% mu netoväärtusest on küll Bitcoinis praeguseks, et nagu umbes sinna kanti, ma arvan, see protsent jääb. Jah, need muud kõik investeerimise liigid tunduvad suht nagu outdated või nagu... Mingis mõttes küll, ja Seal on nagu, sa pead ikkagi jälgima suht palju asju, nagu võrreldes Bitcoiniga, sa ei pea... Muutujaid on natuke liiga palju tõesti. Muutujaid on suht palju, sul on vaja nagu ikkagi põhimõtteliselt eraldi nagu, kas just tööd, aga sa pead olema nagu mingi osa nagu oma ajast kogu aeg nagu lihtsalt, kui sa tahad investeerida sinna traditsioonilistesse instrumentidesse, siis põhimõtteliselt sul on ikkagi vaja nagu, sa pead nagu teadma nagu ikkagi, mis maailmas toimub. Bitcoiniga on see ikkagi lihtsam, hind kõigub. Hind kõigub jah, aga see on pikaajaliselt on ikkagi number läheb üles. Et jah, ja ongi, kui tulla selle sama säästmisteema juurde tagasi, see ongi, et need inimesed, kes tahavad säästa, aga nad ei taha olla investorid.
et noh, mis sa siis teed, et sa ei tea ju, ma ei tea, ettevõtetest midagi, sa ei viitsi võib-olla sinna aega panna, et hakata uurima ja kogu aeg jälgida, et kas nüüd selle ettevõtte juhatus ikka teeb õigeid otsuseid ja mida iganes on ju, et siis nagu, et siis selle vahendina on tõesti nagu Bitcoin on üks lollikindlamaid vahendeid tegelikult, et jah, kui sa vaatad siin aasta-kahe lõikes, siis sa võid olla kahjumis, võib see hind lihtsalt nii palju on kõikunud, aga pikas perspektiivis ja ma näen veel seda ka, et kuna Bitcoin on nii uus varaklass tegelikult ja nii uus asi, vaata, et alles see hind nagu kujuneb välja, et market cap on praegu, mis ta on mingi 500 miljardit või alla selle isegi. 500 miljonit vist. Miljardit. Võib-olla küll. Kuskil 450-500 vahepeal äkki. Et kui sa vaatad kulda, kuld on kuskil 10-11 triljonit on ju. Et kui ma kujutan ette, kui Bitcoin sinna ütleme 10 triljoni kanti jõuab, siis see hind on nagu kõvasti vähem volatiilne, kui ta täna on. Jaa, seda kindlasti, jah. Ja kui ta arvat, ma olen üsna kindel selles, et ta jõuab kaugemale kui 10 triljonit ikkagi lõpuks, sest et mõtlemegi seesama, kui need, kes oma raha pargivad kinnisvaras, lõpuks hakkavad nägema, et ei ole mõtet võib-olla selles mädanevas majas seda raha hoida, on ju, et siis hakkavad ka pigem Bitcoinis seda hoidma, et siis nagu siis, kus ma välja tahtsin jõuda, nüüd mul läks mõte lendama, ühesõnaga siis see Bitcoini turukapitalisatsioon läheb ikkagi kõvasti kõrgemaks, kui seda kullal täna on, et ja veel eriti, kui see võetakse maksevahendina kasutusele, on ju, maksevõrguna, see on nagu neid kasutusviise on nii palju lihtsalt Bitcoini jaoks. Bitcoin on ikka suht geniaalne fix sellele raha probleemile nagu ja võib arvata, et Bitcoin ikkagi vist, ta ikka suht paljude varaklasside väärtust imeb lõpuks ikkagi endasse. Sest nagu kinnisvara, just rääkisime, see on nagu suht mullis, siis on aktsiad ja siin on aktsiatega jälle see teema, et nagu sa just ütlesid, et kui sa tahad säästa, aga mitte investeerida, et ei ole võimalus, siis inimesed, see on jällegi üks põhjus, miks inimesed aktsiad ostavad, mis meil on veel, võlakirjad, riigi võlakirjad, igast muud võlakirjad. Igasugust võlakirjad, sinna saab investeerida. No pluss on veel need igast instrumente seal välja mõelda, need ETF-id ja mis võtavad mingi pundi aktsiaid kokku või ma ei tea jah. Okei, võlakirjad, kinnisvara, aktsiad on ju kõiksugu derivatiivid siis need ETF-id asjad. Kas sa oled näinud, netis on see, kas oli demonokrassi.com või org, kus ta näitab seda kõik maailma varaklassid ja ta nagu visuaalselt näitab, kui palju on maailmas paberraha, kui palju on kulda, kas ta kinnisvara väärtust ka, ta vist kuidagi palju $pakid sinna mingi, ma ei tea, pilverõhku kõrgusid ja seal on päris hästi nagu seletatud see, kui palju maailmas raha ja kus ta nagu paikneb varaklasside varaklassides jaotudes. Ja see kogus on jah ikka seal sadades triljonites. Neid futuure on mingisugune miljard, triljon, mis järgmine on? Kvadriljon äkki. Kvadriljon. Vist oligi seal samas selles samas demonokrassis oligi vist, et neid futuure ja derivatiive on mingisugune kvadriljon, ehk siis 1000 triljonit või? Ja vist, seal vist oli, näitas kuskil sinnamaani isegi vist see. Kui mõelda kulla pealegi, siis tegelikult kulda ju see reaalse füüsilise kulla market cap on seal 10-11 triljonit, aga tegelikult seda paberit kulda on ju mingi, ma ei mäleta, 50 korda rohkem või palju see on ka nii palju. Ja kõiksugu neid kulla derivatiive ja erinevaid tooteid, et seda paberit, futuure, seda on jälle mingi 100 triljonit. Ühesõnaga 50 korda inimesi rohkem arv, et neil on kulda, kui tegelikult kulda on. Ja, täpselt, et kui need inimesed kõik tahaks oma kulda kätte saada, siis seda kulda ei ole olemas. See on päris crazy, ma olen nagu mõelnud nagu üks ründevektor võib-olla Bitcoini jaoks ka, mida võib-olla keskpangad või keegi, kellele ei meeldi see või võiksid kasutada, on ka mingis mõttes paber Bitcoini tekitamine. Nagu näha ka tegelikult hästi palju on neid futuuride ETF listitud, aga reaalseid ei ole spot ETF USA börsil ei ole, vaata, et Kanadas vist on ja Euroopas on mingid ETP-d asjad, mis on reaalse Bitcoiniga tagatud, et mulle tundub, et USAs võib-olla üritatakse ka natuke seda paber Bitcoini nii-öelda siis nendele kõigile pensionifondidele ja kõigile, kellel huvi võiks tekkida, nendele müüa, et hoida see nõudlus selle reaalse Bitcoini järgi nagu madalal.
et siis manipuleerida hinda läbi selle, aga noh, lõppude lõpuks on ikkagi Bitcoini puhul see, et kuna seda on nii lihtne verifitseerida, palju seda kellelgi on, vaata, et siis noh, et kui sul on ikkagi fond, mis väidab hoidvat 1 miljon Bitcoini, siis seda saab väga lihtsasti järgi kontrollida. Et kui sul seda tõendit ei ole, siis inimesed lähevad sinu fondist lihtsalt minema, lähevad sinna, kellel on see tõend olemas, et tal nii palju Bitcoini ikkagi selles fondis on ja investeerivad võib-olla sinna fondi. Et see on nagu ka see fix, mida nagu Bitcoin just selle paber nende derivatiivide ja nende turul nagu ma näen, mis ta teeb, et nagu noh, seda ongi nii lihtne järgi kontrollida, kas see reaalselt eksisteerib või mitte, FTX-i kokkukukkumine oli näha. et kui ikkagi punt inimesi hakkab sealt raha välja võtma, pangajooksu tegema, siis see asi kukub kokku lihtsalt. Binance'iga oli ka vist seda, ma ei tea, mis summad seal välja võeti, aga suht palju. Seal ikka oli vist mingi paari nädala jooksul läks sealt, ma ei tea, 4-5 miljardit välja äkki või? Jah. Ikka päris korralik summa. Ma ei tea, aga toimib siiamaani vist. Toimib, jah. Ei on skämm. Või noh, ei tea. Või ei olnud piisavalt suur see panga jaoks. Jah, võib olla skämm, aga lihtsalt panga jaoks ei olnud nii suur. Et jah. Nii, mis meil veel on mingid? Selle Alar Tammingu raamatus oli, ta kirjeldas üliägedasti seda, mis on praegu see süsteemi nagu lõppvariandid, kuhu see välja võib jõuda. No kuna kõik valad pankadele on mingisugune 5 korda rohkem kui ringus olev raha hulk, see summa, siis noh, kui sa oled võlgu, siis on loogiline on võlg ära maksta. Aga see ei ole võimalik, kuna lihtsalt raha selleks ei ole eksisteeri. Siis teine variant on siis pankrot. Ehk siis terve maailm läheb pankrotti. Ei, seal oli veel niimoodi öeldud, et pankrot tähendab siis võlgniku vara üleandmist siis võlausaldajale. Ehk siis kõik maailma varad lähevad pankadele. No see ei ole ka võimalik. Ja siis 3. variandina ta tõi seal välja, et kodaniku palk ilmselt ja hüperinflatsioon on nagu see, noh ilmselt mis teed minnakse. Et see on kõige valutum nii-öelda ja selline, seda on kõige lihtsam rahvale müüa nii-öelda. Jah, no põhimõtteliselt jagad tasuta raha ja kes sellest ikka ära täpselt, kiired Bitcoinis kõik. Jah, ma mõtlen ka, see on nagu ainuke loogiline asi, mida selle rahaga teha nagu. Ma olen ka mõelnud sellele, et kui see tulebki mingi CBDC või midagi ja hakatakse näiteks kodaniku palka maksma, et nagu kuidas nad tõkestavad seda, et see raha kõik ei voolaks Bitcoini. Sest tundub, et Bitcoin ikkagi selline must auk on, mis selle kõik endas imab nagu nii-öelda. No pikas perspektiivis jah, no kohe kindlasti mitte, sest inimest ei ole seda teadlikkust, aga minu arust, kui kodaniku palk tuleb, siis selle eest Bitcoini mitte osta on suht hullumeelne minu arust. No täpselt nagu need, kes seal COVID-i kriisi ajal juba aprill või mai 2020, kes said selle $1200, et no kui need ostsid selle eest Bitcoinis, nad tänaseks oleks see ongi mingi 200% üleval. Jah, rohkem isegi vist. Või isegi rohkem, jah, noh kui täiesti sealt selle põhjast oleks ostnud veel, et see on $3600 pealt või kuskilt sealt, siis oleks ikka, ma ei tea, mis see tänaseks on, 23,000 on Bitcoini hind. Mingi 6-kordselt üleval. USA-s vahepeal mingisugune suvelik ma ei tea, kas see läks läbi või taheti, et kuna inflatsioon on haige, siis inimestele veel rohkem raha jagada, et nagu neil lihtsam oleks. No isegi mul tuli ju, see vist oli Eestis oli äkki nendel, kellel lapsed on ja lapsevanem, ma ei tea, mul naisele vähemalt tuli huvitaval kombel tuli arvele ka mingi $50 ja sinna selgitus oli sellest, mis see Eesti rahandusministeeriumist tuli $50 ja selgituses oli inflatsiooni tõusu leevendamiseks või meil on mingi selline kommentaar et nagu, mis kuradi asja nagu, et meil on inflatsioon on põhjustatud sellest, et liiga palju raha ühe hetkega rahvale anti ja nüüd sellega leevendate, et annate juurde veel rahad viskate seda õli tulle juurde veel, et see on päris naljakas. Ja Saksamaal minu arust oli ka seesama teema, et seal taheti ka mingit toetust anda inflatsiooni mõjude leevendamiseks. Päris jabur on see värk. Klouni maailm. Kloun world, täielik. Aga ei jah, huvitav, et no jah, huvitav ongi näha, et ma arvan, see 10 näitab päris palju, et kuhu see maailm nagu, mis kursi see lõpuks võtab kogu see pull, et noh.
aga ma kardan, et või noh, ma loodan, et Bitcoin mängib väga suurt rolli kogu selles varade ümberjaotamises. ma arvan, et ta mängib keskset rolli. No ta ongi ikka selleks loodud ka. Noh, muidugi jah, kas selle 10 jooksul nad võib-olla suudavad seda nii kaua edasi veeretada seda asja, et võib veel paarkümmend aastat see jama kesta siin on ja... Ei tea jah, see on ikkagi üllatav, et ikkagi nii palju kaua kestab see praegune süsteem. Juba mingi 10 aastat tagasi juba head YouTube'ist need videod, kus need noh, Goldbugid ja need kulla fännid mingi 10 aastat tagasi juba rääkisid, et ja siis see süsteem mingisugune paar aastat kestab maks, aga kestab siiamaani ja noh, ma ei tea, suht haige, uskumatu. Uskumatu, jah. No ja 2008-2009 selle kriisiga siis tuligi see quantitative easing on ju, või mis see, noh, siis hakati seda massiliselt kasutama, et varem vist korran ka seda kuskil Jaapan või keegi kasutanud, aga siis ikka läks korralikult printer käima ja aga nad suutsid inflatsiooniga madalana hoida ja ma ei teagi, jah. Ja no muidugi vaadata, kuidas seda raha muidugi, mis seal printerist tuleb, kuhu see läheb, on ju, see läheb ka esmajoones ikkagi suurkorporatsioonidele ja paljud neist ostavad sellega veel enda aktsiat tagasi, mis viib nende aktsia hinda kõrgemale ja siis investorid on happy'd ja kõik on happy ja kõik on tore. Kas äkki hiljuti see Bed Bath & Beyond äkki, ma ei tea, kas ta läks juba pankrotti või ta oli seal pankrotti äärel, igal juhul selle kohta käis ka mingisugune jutt läbi, et põhimõtteliselt viimase, ma ei tea, kas 10 aasta jooksul äkki nad on 6,6 miljardi eest oma aktsiaid tagasi ostnud ja tegelikult ja firma on nagu väärtust loonud vist 7,2 miljardi eest ma mõtlen, nii jabur maailm ikka, et midagi peab katki minema kuskil või noh, vähemalt ma ei tea, võiks minna, et Bitcoin võiks särada korralikult. Aga nagu kuidas sulle tundub, kas praeguse süsteemi minek, kas on nagu kiire või see on siuke nagu aeglane protsess? Ma ei tea, ma olen nagu kohe vahel, et siin veel eelmise aasta alguse poole või niimoodi, noh üldse kui see Covidi pauk tuli ja kõik see isegi, siis ma nagu mõtlesin, et siis mulle tundus ka, et see asi läheb kiire pauguga kõik, aga nüüd ma vaatan nagu, kuidas see asi vaikselt venib ja vindub ja ma arvan, et mulle tundub, et nad suudavad venitada seda päris pikaks, et vähemalt 10 aastaks et eks nad leiavad alati uusi mooduseid, kuidas seda rahaprinti maskeerida millekski muuks või mida iganes, et noh, ma mõtlengi, teevad, võib-olla aetakse sõda suuremaks, saab sinna seda raha viia ja siis noh, sõjapidamine ju näitab ka alati jälle, et GDP justkui läheks üles, kuna igas sõjatööstus töötab täiel mühinal ja siis on nagu meil justkui majanduskasv, aga tegelikult et see on jah, et see jah, sõjapidamine on muidugi omaette teema ju, et sõjad on ka tänu sellele rahatrükile, need kestavad nii pikalt üldse. Ja no samamoodi see Ukraina praegu nagu, mitte keegi ei räägi nagu sellest rahatrükist nagu, no ma ei tea, selles valguses noh, varsti on valimised, ei ole tõesti mitte kedagi valida nagu. Ja, ega ei olegi. Kõik on, ma ei tea, noh, EKRE ka isegi nagu keskenduvad nendele pagulastele, immigrantidele ja mingi hull vaidluse mähkimine käib kogu aeg lihtsalt ja nagu nad ei saa aru, et põhimõtteliselt need pagulased immigrandid ongi siin sellepärast, et lihtsalt mingid tüübid saavad raha juurde luua. No, Ukrainast ja siis Aafrikas ka. Ja noh, kus nad igalt poolt tulevad, noh, samamoodi nagu enne rääkisime, et minu arvates Aafrika ongi sellepärast nii vaene, et ta on lihtsalt kaelani võlgades ja ta on sinna võlgades saetud Euroopa ja Ameerika pankade poolt ja see kõik juba välegi selle raha trükkimiseni välja, sest kuna rahast trükkida ja seda tehakse läbi võla, siis põhimõtteliselt ongi Aafrika riikidele antakse laeni ja nad on järjest sügavamal lihtsalt august sees, nad saagast välja ja siis ilmselgelt inimesed tahavad sealt ära tulla ja siia kolida ja siis, aga noh, mitte keegi ei räägi sellest, ainult räägitakse, et ma ei tea, kas need tuleks ära saata või mitte need immigrandid või ma ei tea, lihtsalt mingi hull mähkimine käib, sest keegi nagu probleemi põhjusest ei räägi nagu. Kõik räägivad sümptomitest, keegi räägib probleemist, jah, et see ju Alex Gladsteini see viimane kirjutis IMF-i ja World Banki teemal oli päris. Ma ei ole lugenud. See on päris, see on Kai Swan on vist isegi audioversiooniga sellest teinud. Ja seal ma ei ole ka seda veel täielikult jõudnud ära lugeda, et oli päris pikk artikkel, et ma algust lugesin seal midagi ja noh, seal ta räägib ka tegelikult väga hästi sellest, kuidas IMF ja World Bank on tegelikult ongi need
Aafrikad ja Kagu-Aasia kõik on põhimõtteliselt orjastanud, et jah, põhimõtteliselt küll, jah. Tal on YouTube'is ka päris head kraami, see Alex Gratsin. Et nagu seal mingi punkt mul jäi meelde nagu, kus ta oligi, et noh, põhimõtteliselt ma ei mäleta, kas see Maailmapank või IMF igastahes keegi läks jälle kuskile kas Kambodžasse või Bangladeshi või kuskile justkui sinna aitama neid, on ju. Tegelikult lõpptulemus oli see, et nagu kohalikud farmerid pandi kõik krevette kasvatama, nii-öelda kreveti need farmid loodi. Varem neil olid seal oma mingid muud asjad, mida nad kasvatasid, aga siis hakati seal massiliselt krevette kasvatama ja need saadetakse nüüd arenenud riikidesse ja siis kohalikel tegelikult see muu põllumaa ja kõik läks nagu käest tänu sellele, et see ökosüsteem keerati mulle pekki sellega ja samal ajal muidugi jäid nad megavõlgadesse muidugi viidi, et need kreveti farmid sinna luua, on ju. No see muster on igal pool nagu nendes vaesemates riikides. Aga Bitcoin teeb selle korda. Bitcoin fixes this. Nagu öeldakse, no ei tea jah, selles suhtes, et tundub küll nagu siiamaani nii palju, kui vaatad, ükskõik mis nurga alt sa vaatad, siis nagu Bitcoin tegelikult on suurematele kõigile probleemile mingisugune lahend. Põhimõtteliselt küll jah, see on nagu peaaegu naljaga pooleks nagu öeldakse, et Bitcoin fixes this, aga tegelikult kui sa hakkad mõtlema, ta ikka päris palju teeb korda ikka siin. Sest tegelikult see juurpõhjus ikkagi suuresti on see raha, mida me praegu kasutame. Ja kogu see pangandussüsteem ja kogu see võlale üles ehitatud süsteem, et Bitcoini maailmas seda lihtsalt ei saaks nii suureks ajada enam, et mõtlengi selle osareserviga pangandus reaalselt. Ei tea, kas Bitcoini maailmas toimiks see, kas seal oleks osareserviga, ma kahtlustan seda lihtsalt, et kui seal on ju, lähebki kogu asi Bitcoinile üle ja on seal mingid investeerimispangad ja kus sa saad laenu võtta, et nagu, siis ma kahtlustan, et inimesed eelistaks ikkagi neid pankasid, kellel on reaalselt Bitcoiniga tagatud varad, on ju, mitte need, kes mingi osareserviga asja ajavad seal, et jah, ei tea. Muidugi jah, kui valuutaks oleks nüüd puhtalt Bitcoin, et mitte ei looda selle peale mingi omaette coin'i või mingi stable coin'i nii-öelda või kohalikku valuutat, et siis ei saagi seda tekkida mingit osareservi asja. Aga kui nüüd ütleme, riigid võtavad Bitcoini reserviks omale ja loovad ikkagi mingi oma mingi valuuta sinna peale, et siis saab lasta sellel süsteemil vanal laisal veel edasi minna, et aga kui pikalt see ikkagi kestab, me ei tea. Jah, seda lõputult ei saa. Sest kui see Bitcoini see juurde luua ja kui ikkagi seda fiat raha saab juurde luua, siis sinna tekib inflatsioon ja siis saab inimesed lihtsalt sealt Bitcoini. Ja, ongi kõvem raha saab alati selle nõrgema raha välja. Nii on, jah. Huvitav maailm. Aga ma ei tea, kui palju me siin rääkinud oleme. Kaua kestab juba, jah. See õht, ma ei tea, tõmbame otsas kokku või? Ja äkki tõmbame selle esimese osa kokku ja varsti teeme veel. Loodame, et see jätkub, et teeme veel. Oske neid raamatuid, neid saab liigalihtne.ee. Jep. Ma panen sinna kirjeldusse ka. Esmajoones kindlasti soovitan Viljami raamatut Miks maailm ei toimi ja Bitcoini standardit. Ja kui juba natuke Bitcoinis võib-olla sees oled, siis 21 õppetund on selline, et 20, see mulle tundub isiklikult, et on nagu täiesti teemavõõral inimesele jääb natuke arusaamatuks need metafoorid ja asjad seal, et nagu, aga muidu Bitcoini standard, see on lihtsalt, ma ei tea, uskumatult hästi kirjutatud Seifedinile. See on ikka next level. Ja Viljami raamat, Miks maailm ei toimu, mul päris läbi ei ole veel jõudnud, mõtlen ausalt välja, aga on väga hea siukene kontsentreeritud nii-öelda see Bitcoini standardi juttu natukene ja samas on natuke ikkagi mingit teist nurka ka, et kõik väga hea kirjandus ja kusjuures väike spoiler, varsti saab ühe tasuta e-raamatu on tõlkimisel. Liigalihtne.ee-st või? Jep, aga ma arvan, mingi kuu pärast äkki läheb õnneks. Mul sai ta tõlgitud, nüüd on proofreading käimas ja läheb toimetajale ja siis tahaks ta, ja ma mõtlesin ma annan ühe tasuta PDF-i ka inimestele. Et ma võin isegi välja öelda, mis raamat see on Inventing Bitcoin, Jan Pritzkeri kirjutatud. Praegu on Swan Bitcoinis äkki tasuta saada see ingliskeelne PDF, aga tuleb eesti keeles ka, et see on väga hea selle jaoks, et nagu seletab lahti selle
kuidas Bitcoin toimib nii-öelda hästi lihtsate näidetega ja igaüks peaks nagu suutma läbi hammustada selle tüki. Cool. No ootame siis. Jep. Aga jah, tšau ja järgmise korrani. Jah, järgmine kord räägime jälle.